Halo teman-teman, berjumpa lagi bersama Bibi Ahmad Channel. Yuk kita teman-teman mencari di pohon kelapa nih teman-teman. Wah, ada apa aja ya teman-teman? Ada Marsha, ada Mickey Mouse, ada sini ada boneka Marsha sama boneka Boba yang jumbo teman-teman. Wah, ayo kita ambil teman-teman. Wow, kita taruh sini teman-teman. Kumpulkan teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Wow. Wah, di sini ada ondel, topeng sama hulek teman-teman. Wow, kita ambil teman-teman. Wow, kita menumpukan topeng onde-onde sama topeng hulek teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya? Wow, sini ada Batman, Ultraman teman-teman. Wow, sama ada Superman teman-teman. Wow, kita ambil teman-teman. Wow. Kita taruh di sini teman-teman. Wow, kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Wow, ada apa ya teman-teman? Wow, sini ada apa ya? Wow, sini ada ondel pocong teman-teman. Ada warna putih sama warna hitam teman-teman. Wow, kita taruh di sini teman-teman. Wow, kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Wow, sini ada apa ya teman-teman? Di sini ada wayang kucing teman-teman. Wah, ituin teman-teman. Wow, kita ambil teman-teman. Wow, kita taruh di sini teman-teman. Wow. Kalau teman-teman suka video ini, like, comment, subscribe ya teman-teman. Dadah teman-teman, sampai jumpa, dadah.